manphana. Dahna kipelhna mun. Dahna kipelhna mun. Itna kicing vantung khamgam. Dahna kipelhna mun. Vantung ka ngaihsun hi. Vantung ka ngaihsun hi. A tungsa i lawmte. A tungsa i lawmte. Mu a kikhen nawn lo ding a. Mu a kikhen nawn lo ding a. Nuam tawntung ding hi ve. Nuam tawntung ding hi ve. Dahna kipelhna mun. Dahna kipelhna mun. Itna kicing vantung khamgam. Dahna kipelhna mun. Ka nuntakna hong nei kong biak uh Pa Pasian, zanhalin ka it mahmah uh Topa, lian nuam San Kim in nang ang nuam hong zat ciangin Topa, leitung mi ka hih mah bangin dah in ka nem in kong mu a Topa. Kong nget kong thumnate hong dawngin Topa, hun khempeuh ah lungkimhuai pen le ethuai pen hunte nong zawhpih a, tun a nunung pen hanmual ciang nong tunpihna ah ka hun ka vai khempeuh nangma kammal sim nadingte zongin phatna lasakna khempeuh ah thupha nong pia ding uh in Honpa Jesu min suangin hun le vai khempeuh kong ki-ap uh nungta kong biak Pa Pasian aw. Amen. Bang hang hiam na cih uh leh Topa mah in kikona tawh, vantungmi mangpa kikona tawh, Pasian pengkul tumna tawh vantung pan hong kumsukin Khrist sungah a sisa mite in a tho masa ding uh hi. Tua khit ciangin nungta a om lai eite in vankim lai-ah Topa dawn dingin tua mite tawh meitungah kuakna i ngah mah bangin Topa tawh i omkhawm tawntung ding hi. Tua ahih ciangin hih thute tawh note khat le khat na kihehnem un. Topa in thupha hong piaksak ta hen. Ahih leh hun nunung ni ciangin ah, Topa hong kiko ding a, vantungmi mangpa hong kiko ding a, pengkul hong kitum ding a, vantung panin ah hong kumsuk Khrist in ah a sisa, Khazih sungah a sisa mite hong sapna hi ding a, tua pengkul hong kitum ciangin tuni-in ah hiah tu mahmah a hiah lei-ah i tuh i nau San Kim ahi zongin ah Khazih sungah a sisa mi khempeuh pen eite mai-ah tho in ah, eite mai-ah pai-in meitungah Topa tawh a mangkhawm dingin ah pai ding a, tua khit ciangin a dam laite ci ahi ve maw? A dam laite zong Khazih sungah Jesu a um a sang mite zong vantung meitungah laktohna ngah ding a, amaute tawh mangkhawm ding ci ahi ve. San Kim tawh mangkhawm ding, Khazih sungah a sisa mite mangkhawm ding, thumsa mite khempeuh tua munah a tawntungin mangkhawm ding hi ci Lai Siangtho in hong gen. Tua ahih manin hih thu tawh kihehnem un ci-in ah Lai Siangtho in hong gen. I kihehnep zawh nading hih bek om hi. Mah tawh i kihehnep zawh nading pen hih bek hi in ah, i kihehnep nading a Lai Siangtho in hong gen zong hih thu bek mah hi. Tua ciangin ah i kihehnep theih nadingin tuni-in ah i nau, i sanggam, i lawm, i ta mah tawh San Kim Pa kiangah pai ahih mah bangin ah eite in zong Pa kiang tun nading lampi Jesu a nei thu umte i hih nadingin ah i Topa in tuni-ah i daikahna kawmkal ah a thakin ah hehnepna kicing le ama hoihna thupha hong pia kim ta hen. Amen. Topa Pasian aw, tuni-in ah MC innkuan ah Topa nangma lenggah huan ah ma ka panpih uh, thu ka ngetkhawmpih uh, Topa, nangma dingin na ka sepkhawmpih uh Topa, Pa Hau te nupa sung panin a piak Topa Pasian aw, hiah Lia Nuam San Kim a nuntakna ah na kammal hong tangtung in ah, tuni-in pawlpi in Topa Pasian, lei kong bawl, lei ah na ciah kik ding uh hi na cih mah bangin lei ah a tuh ka hi uh a, hih ciang nong zawhpih a ka lung uh dam mahmah hi. Ada kapte hong hehnepsak in, a lawm a gual khitui nulte, khitui luangte khempeuh nangmah in ah na kammal ka sim uh mah bangin, aw Topa, nangmah tawh ni khat ni ciangin San Kim tawh thu-um mite khempeuh kimu khawm ding, hi bek lo in ah a tawntungin nangmah tawh mangkhawm ding ka hihnate uh, aw Topa, hong phawksak in, tua tawh hong kihehnem zosak ta in. Ama nuntakna ah Topa Pasian aw, a lawm a gualte tawh a kithuahna ngei, aw Topa Pasian aw, a tuamtuam vanzat tuamtuam le nate in Topa Pasian aw, kuamah a nawngkaisak loh nadingin inn sungah lawm le gual ah, aw, bangmah in ah a suk a nawngkaisak loh nadingin, khaninte in a nawngkaisak loh nadingin ah zong Jesu min tawh thu ka pia uh hi. Topa, nangmah in ah Ada kap u le naute a diakin ah mundang a om Zonute ahi zongin ah, Topa Pasian aw, a sanggamte kuamah peuh nangman hong hehnepsak inla tha hong guatsak ta in. Hih hun hong zawhpih, hih ciang hong kalsuanpih Topa, na tungah lungdam kong ko uh a, tuni-in ah lei kong bawl, lei ah na ciah kik ding uh hi ci-in ah na kammal om mah bangin tuni-in San Kim luang ahih leh lei ah Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh ka tuh uh hi. Jesu min thu ngenin nangma khut sungah hong ki-ap ung Topa aw. Thupha khempeuh hong pia Pasian, vantung leitung mi khempeuh aw, vantung vantung mi honpi in zong, phatun Pa, Ta le Kha Siangtho. Tuni-in ah San Kim luang lei kong bawl, lei ah na ciah kik ding uh hi ci-in ah Pasian kammal om mah bangin lei a tuhna ah hong paikhawm nu le pa, u le nau, sanggam, lawm le gual, khua le tui, pawlpi, Ada kapte khempeuh tungah i Pa Pasian hong itna thupha, Khazih Jesu Khrih hanga a kingah hehpih gupkhiatna thupha le Kha Siangtho hehnepna le gualzawhnate tu le a tawntung a tawntung om den ta hen. Amen. Nau mangpha man lian, nang nei le biak Pasian kiang le nu le pa kiang le pai nuam tek in ei, nuam nuam koi le, nunga, en theihna ting khawng ung Topa. Mama hong ei. Ei ci te zui kei. Lungnuam sin nuam in na pai o nau, i ngai mah hong ei nau.